Vai, vai. Ma Guardate Non ho capito. Che con la canoa. E ce lo tempo. Facciamo la canzone Chiove sto cielo, mamma. Ma guarda, ho voluto per fare un ritmo di show. Mappa di show. Signora, mappa di show. Che vergogna. Via Aquino non è invasa dall'acqua. Via? Aquino non è invasa dall'acqua perché da Nissavita. Brava, che c'ha? Questo cliente va via, guardate come va via. Guardate il cliente come va via. Come chiama? Come chiamano il squadra che passi? Vai, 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 tutta. Ma pigliasse il borso che la spazzatura, ma se la mese in mano tutto il capo. E dove ha scafati? Dove? Ma faccio subito un Davanti al Tutta comune. la monnezza, ho mandato a via. Guardate questo signore qui. Come se ne va? Guarda. Ma chi vuole? Eh beh, ce lo dico. È uno schifo, uno schifo. È uno schifo. La monnezza rotta con pochi metalli. Lui è un cittadino di Scafati, voi a chi avete votato? A chi avete votato voi? A, a Liberto, il più grande mariuolo. Ma E che l'ha dovuta da fare? Dovuta. E credendo che era paesano un gioco a zona nostra. Invece Guardate. non è quello. Oggi va a mandare spesa a casa, ripeto. Aspetta, guarda, vai in fascio. Oh, ma...